Тачехка майра кӀентий, ла илаха иллаллах. Даймехка сийлар да гӀофта, ла илаха иллаллах. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду махкахошка, йижаршка, вежаршка. Тахана рогӀера хӀокху вай кеп чулацам боху курсан рогӀера видео дӀаязйийр ю вай, видеолекци, Дала мукъалахь. ХӀокхунна, тахана, хӀинца вай тахана юьйцина йолу тема, иза хӀокхул хьалха йийцина йолчу лекцина жамӀ деш лекци ю ала мегар ду. ТӀаккха хӀокхул тӀаьхьа кхин нехан хаттарш елахь, кхидӀа лекцеш язйойла хир ду вай, делахь хӀара, чӀогӀа маьӀна долуш лекци ю, оцу вукхеран маьӀнаш дерриг чулоцуш. ХӀокхунна цӀе туьллур вай «Барт ца хиларо бухах гура» аьлла. ХӀинца цо йийцина лекцешкахь вай, тидам тӀебогӀучу бен чулацам бара, кеп а иза ладаме хилар, оцу кепо цхьа символ санна, цхьа байракх дӀатоьхна байракхо санна, цхьа хӀума билгалдаккхар, адамийн тидам цунна тӀебахийтар, амма цул маьӀне цунна чулацам хилар дара вай хӀинццалц дуьйцуш. Делахь цкъа наггахь, кеп а чулацам мел маьӀне йолуш зама а хӀутту, хьал хӀутту. Масалан, ницкъала вайгара пачхьалкх дӀаяьккхина хилча, гӀораза ду хьуна вай эша а дина, вайгара дӀаяьккхина хилча, вайгахь чулацам ца буьсу, хӀунда аьлча пачхьалкх иза уггар хьалха цхьа къам ду, и къам тӀехь дехаш болу мохк бу, цу къоман тӀехь, цу махка тӀехь деш долу урхалла а ду. ТӀаккха вайгара мохк, цу махкахь деха къам дӀадаьккхина хилча, ша и кеп, урхаллин кеп бен вайна йиш хӀума а яц тхуна. И ларъяр, и кеп ларъяр, и кеп, ларйина дуьненна вайна тӀехь йинарг харцо дӀа а хаийтина, юха къам марша даккхарца, и къам марша даккха къахьегар тӀехь, вайна чӀогӀа тӀетовжийла йолуш маьӀна лакха долу, кхин хьал долу оцу кепа цу заманахь. Амма, и пачхьалкх дӀайоккхучу заман чохь мостагӀчо хиллачу халонаш, хилла болчу, чолхе цхьацца, процессаш, хиламаш адамийн ойланаш екъа, йохий хуьлу. ТӀаккха цу заманахь хӀинца вай санна хьелаш кхечу къаьмнашна а хӀиттина иза, тахана хӀара бахьанехь хилла хӀара бохам, я важа бахьанехь хилла хӀара бохам олий, ойланаш екъалой, масийтта тоба кхоллало. И санна тобанаш кхоллаялар, и мохк дӀа а лаьцна, къам карадахар яьлла а, кхин а, кхераме долуш хьал ду и тайпа, иштта оцу и кеп ларъян, хьакъ болу, и кеп ларъян бисина болу нах а, цхьана хенахь тӀаьххьара и пачхьалкх йолчу хенахь, цигахь шайгахь пачхьалкх даржаш хилла болу бисина болу нах, церан барт эгӀар иза кхин кхераме хӀума ду иза. Къам, цхьана гӀоран кӀел доьдуш, ницкъан, боккхачу ницкъан кӀел доьдуш хуьлу, цу кӀелара арадолуш хуьлу. Амма, церан арадолийла хир дац, царна юкъахь къийсамаш мел бу, бекхамаш мел бу. ТӀаккха оцу къоман цӀарах къамел деш йолу и шаьш пачхьалкхан векалш бу бохуш болу нах а, оцу къоман аьтту ца хуьлу цу нахе жоп деха. Иштта гур боху цунах а, хӀокхеран юкъахь бекхам а хилча, хӀорш къовсабелла а хилча, царна юкъахь ша-ша шегахь хьалхе нийсо хеташ, важа агӀончун бехке хеташ, и къовсам а хилча, аша лелош дерг дош дац, оха шуьгара депутатский праваш, тахана, юха узу, оха шуьгара, исполнительный власть бакъонаш а оха шуьгара дӀайогӀу аьлла, царна тӀехь Ӏуьналло дан, царна и бакъо луш йолу, царна и легитимность луш йолу къам маьрша ца хилча, цаьрга и ала жоп ца хилча, юха къам маьрша даллалц бохуш, цӀа далахь, маьрша заман чохь диъ-пхи шарахь дӀадоьрзина долу Ӏедал, 20 шаре а тахана вай нохчийн хьолехь санна, даха а ло иза, царна юкъахь арбитр эр ду-кх вай къам дӀадаларца, къоман цӀарах лелар, церан дӀадоларца, жоьпалла цаьргахь ца хиларца, безответственность яржа, безкомпромиссность яржа, цунах инзаре, вовшахбаккха хала болуш болу гура бохабалар хуьлу. Вайна тахана, вай къоман тӀехь и хӀоьттина хьал вайна хӀокху тӀаьххьара 20 шарахь гуш ду вайна хӀокху аренца. Иза уггар чолхе, уггар, вайна тӀехь тӀемаш лаьттина, вайна юкъахь пачхьалкх дӀахӀоттар, и пачхьалкх чӀагӀъяр дуккха хала муьрш вайна тӀехӀиттина. Амма оцу массо а тӀехӀоьттина болчу муьре хьаьжча, тӀеэцча бомбанаш яцахь, дӀабуьгуш хьийзош нах бацахь а, шен хӀума цхьалха даккхарца, шен хӀума дӀадахийтарца доьзча, тахана уггар чолхе мур буй те аьлла, иштта чолхе мур бу, хӀокху хьоло хӀоттош берг, вовшах догӀуна гура бохуро хӀоттош берг. Цундела, тӀейогӀучу, 23-чу февралехь и гура баста леррина мероприяти ю вай, нах цунна кхайкхина а бу. Тахана, шен личный хӀумаш хьалхадаьккхина лелаш бацахь, вайн къоман хьалхара гуш еш боху нах, вайн къоман саготто а балахь а, Далла гергахь а, шайн къоман гергахь а царна тӀехь декхар хуьлий лаьтта, цига бахка а баьхкина, и шайна юкъара галморзаллаш дӀа а яьхна, шайна юкъахь болу бекхамаш листа а листина, цхьана берте бахкар. ТӀаккха и барт бан аьлча, вовшах даьхна долу дуккха бехкаш хаьа вайна дона. Шина хӀуманна гӀоьртина дуьсу иза. ЦӀа делахь а, хӀораммо, хӀора ша Ӏедал ду бохучо, ша-ша бен бакъ Ӏедал дац алар. Вай дийцира, и бакъ ду, дац, листа йиш йолуш ерг вай къомо бина барт, вай къоман юкъара низам, конституци бен ца хилар. И цхьаъ ду. ШолгӀа, вовшах дохкуш долу бехкаш, уьш кхело билгалдаьхна бехкаш дац уьш. Некъаш бес-бесара гар тӀехь. ГӀалат хиллехь, бакъ хиллехь а, шена диканиг лаарца и цхьа нах дӀагӀертича, цаьргара я гӀалаташ диллина, уьш вовшах бехке дохку, оцу бехкаша дона вовшах берта баха ца буьту тӀаккха и нах. Уьш шайн гӀуллакхара даьккхина лелаш нах бац, къоман цӀарах хилча, дина къомана зулам хуьлу цунах. И бехкаш кхело бен листа ца хилча, тахана вайн дуьсуш дерг хӀун хуьлу, тахана вай кхел латто а аьтто ца хилча. Цаьргара Ӏедал бакъо дӀаяла а, я тӀечӀагӀъян а, я дӀаяккха а дона, тахана къам маьрша а ца хилча, тӀаккха нисса и гура баста дуьсуш дерг цхьа хӀума бен дац, массо а хӀуманна къур а даьлла, массо а хӀума тӀехьа а теттина, массо а хӀума дита а дитина, тахана ша билггал ган а гуш, мостагӀчун вохка а велла. Оцу дукъал дехьа ваьлла воцу стаг, церан куьг лаьцна воцу стаг, кхузахь массо а хӀуманна къурд а бина, шен хӀума вахьа а таӀийна, вовшах тӀе а дахана, вахьа а хевшина, хӀума дийцаре диллар, и вовшах йолу дегазалш, и вовшах болу, бохкуш болу бехкаш дӀабахарца, барт барца бен, и хӀума, и гур вайга басталур болуш бац. Цундела тахана барт-маршо тоба, и нах цига богӀур баций хуушехь, и нах кхайкха а кхайкхина, уьш цига бахка а ца баьхкина, уьш сийсаз а бина, шайна йиъолгӀа тоба я диъолгӀа цхьа Ӏедал кхолла гӀерта бохург, иза гуттар а хьекъал доцу къамел ду иза. ХӀунда аьлча айса доклад йоьрзу заман чохь а вай бух, закон, оцу законе кхойкху вай, оцу низаме кхойкху вай массо а агӀо. Оцу низамо шуна ца луш йолу бакъо бохуш дийцина тхаьш хилча, и церан йоцу бакъо тхайна тӀе а ваьзна, оха муха дилира аьлла, и дийцина доллушехь дуьйцу тхуна и хӀуманаш а наха. Вайна хаьа, цхьа керла хӀума де олу, керла хӀума а вайга далур дац вайна хаьа, хӀокхул лекцешкахь вай дийцина, хӀара пачхьалкх иза дин, къоман хьакъ хилар, цхьанний тобанан хьакъ ца хилар. ТӀаккха и церан хьакъ дӀа ца луш, цунна къовла дечу нехан къематдийнахь Далла гергахь, цу къоман гергахь жоьпаш хиг хилар. Цундела я оцу нехан барт хила безаш, я нах новкъара дӀа а баьхна, кхин хӀума кхолла дезаш. Кхин хӀума кхолла тӀетовжа вай къам ца хилча, къомо бина бисина векалш уьш бен ца хилча, вайна хала хуьлу и некъаш, церан барт ца хилча, вай бан безаш болу некъаш, тахана маьрша дош а бисина болу нах гулбарца, цхьа геннара догӀуна лело дезаш долу некъаш хуьлу вай, тӀаккха уьш вайна хаьа, мел чолхе долу, вуьштий чолхе долу вай хьал. Цундела кхин цкъа а догӀуна, панеми гӀазкхийн маттахь аьлча, совесть. Шу совесть, шу бусулба далахь, шу Делах тешаш далахь, шайн къоман дог лозуш шу далахь догӀуна, дехар до аш шуьга кхин цкъа а юха а, хӀокху юкъахь цхьа а шалхо а йоцуш, цхьа а тӀехьа дӀадехкина хӀума а доцуш, цхьа а шен лаам хьалха баккхар а доцуш, Делан шен дуьхьа, 23-чохь февралехь, Страсбурге, оха лаьцна леррина хӀусам ю шуна тхайгара. Делан шен дуьхьа лаьцна. Цига дахка а даьхкина, ваха ховшахьара шу. Цига и хан тӀекхаьчча Дала мукъалахь, и дорожный карта боху, и проект аса зорбане йоккхур ю шуна, шуна и гуш хир ю шуна. И шу ознакомиться дан шуна зорбане юьллур ю шуна Дала мукъалахь, открытый печати иза догӀуна. И еша а еший, дика хӀокху къамелан, хӀокхул хьалха хилла къамелашна дика ойла а яй. Доьху шуьга цига хьа а даьхкина ваха ховшар, дистхилар. Вай адамаш ду, вай вовшах вийна, ваьккхина стаг вац, чӀир яц. Вай массеран а болуш берг къоман лазам бу. Тахана шуна юкъахь, шун политикаш юкъахь ма бу, оцу гӀазкхашца Хасавюртахь, Москвахь ваха йишнаш а бу, цаьрца хабар дийцинарш а бу. Со ца теша шуна оцу гӀазкхийн мостагӀчул а вовшах шу, вовшах кхин чӀогӀа хьагӀ ю, чӀир ю аьлча. И хуьлийла дац шу, бакъ а догӀуна, хӀокху къоман дуьхьа. ХӀара пачхьалкх денна лууш шу лелаш делахь. Цундела и бескомпромиссность дӀаяккха шайна юкъера. ХӀан-хӀа, тхо цаьрца вахьуш дац боху, дӀадаккха иза догӀуна. Ховш деза шу вахь. Дуьйла цига хьа. Кхин цкъа а Делан шен дуьхьа дехар до аш шуьга. Оха мишка къоман дуьхьа, оха шина тӀамо хьийшина кӀелдаьхьна долу къоман дуьхьа. Иштта деха дийцина къинтӀера довла. Ма хуьллу эмоци йоцуш шуьга дийца а гӀоьртина со, хӀара сайн кийрара дагалазам чу а техьош. Дала шайтӀано вайна васвасаш туьйсуш долу, харцонаш вайн юххера дӀа а даьккхина, и шайтӀанаш дӀа а даьхна, и нарушатели олу гӀазкхийн маттахь, вайн дегнаш долу шайтӀанаш дӀа а даьхна, Дала цӀена кхетамца догӀу, аса дӀадуьйцуш хабар, сан накъосташа дӀадуьйцуш хабар, нийса кхета а кхетта, цхьана вовшахкхета Дала пурба лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.